Kä dɔ̱ lɛt ɛ la da thiaŋ ɛ yɛ. Ner yɛ kɛ malɛ. So dee jiɔn ɣöö ner bun da̱ŋ diɔk ti lan ka ner kä media. Buɔn palä, buɔn tin te guak, tin tɛɛr ko̱r, kɛl kɛ buɔn ruac kä social media. Kä lar nɛy tin kɔn in guurä kä pec guamɛ lar kä tɛth luac kä min di̱i̱t lät kɛn. Ɛn walɛ cɛ ben kä ŋuɔt bä, bä ŋuɔt guɔ̱rä ni kɔr wut mi a lo̱l gar kuɔth walɛ cäŋ 15. Kä pay 6, ruɔ̱n 2026. Inɔ. Lo̱l cän kɔr wä päl. Mɛni mi ci pek lat mɛ lät jɛ thuɔ̱k kɛ ja̱a̱ŋ. La kɛn a lɛt yɔn ci lat lät jɛ thuɔ̱k bi kɛn wä näk thil ram lɛt ja̱a̱ŋ mi la pek tëëk da cup. Pek ɛ ɣöö ci lät in go̱o̱r kɛn ɛ lät ci kɛ lat kɛn diaal cäŋ kul wee kul nyuur ci lät ku lat ku thiec mëë cä mɛn cä ku lät kɛ ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c bi thiec ba i̱ cu näk. Bɛ päl i̱ ja̱a̱ŋ ɛ näk. Cäŋ ɛn ci lat thuk jɛn bä kɔr päl ɛ ko̱ tin lät kɛ ti jiɛk. Kä kɛ ti bi community dan kɔn Gaa-jaak bɛ nööŋ riɛk mi bumbum. Ɛn ɛn walɛ go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kɛn Gaa-jaak jɛn dan nhiam weni kɛn Gaa-jaak nyɔk. So cä tekɛ video in diɔk ti lɔth ro̱o̱diɛn kɛ kui̱dun kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ruac ɛmɛ. Banɛ liŋ a gɔaa kɛ ɣöö wecdan. Ɛn tämɛ ca wec mi te riɛk banɛ bi tha̱a̱ŋ nath ŋa̱c ɛmɛth ɛn ɣöö riɛk bɛ ben dip kä rialikä. Ruac in nhiam wëë kä Gaa-jaak community. Kɛ kui̱ lo̱ gan Nyakiɛɛr kɛ Luɔl Kueth. Ruac rɛwdɛ. Bä yɛ lat tin diaal tin kɔn ca lat. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ki international community kɛ kui̱ election mɛ lat kɛ mɛ Luɔl Gar Kuɔth. Bä kɛ lat yɛ bä bia liŋ in Gaa-jaak kä bi Nuɔɔr kɔŋ bikɛ liɛŋ thi̱n. Ruac in diɔ̱ɔ̱diɛn, bɛ bä ni com bä ka̱m ni ɛ Nuɔɔri in general. Luɔl Gar Kuɔth cia ti ŋuan cia kɛ lat yɛn ɛ wut cɔal ruɛy in dämuɔɔr. Kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ɛn cä mɛn ti Luɔl Kueth ni nɛy ti supporter ti nyɔn nyɔn ti kɔn run. Wut cɔal wut wun ti ruac pan kä jɛ mëë ci Luɔl Kueth wee. Riɛk ma ca duŋ ɛn la lɔc yɛ rɔ dee näk riɛt mi jiääk. Riɛt ɛ tɔ̱ kä politic. So kɛ riɛt buɔ̱m buɔ̱m ala riɛt. No̱ŋ ji̱ lo̱k kä no̱ŋ ji̱ lia̱a̱ mi ci ri̱t la kui̱ luɔtdɛ. La ya no̱ŋ riɛk bumbum bɛ te kɔɔru ba guic puɔ̱nydu kɛ i̱ ben raan jiäk na. Raan a lar ciɛ nanɛ guic jɛ ruacɛ jɛn ti ro̱l Gaa-jaak na riɛk thilɛ ram mi dee ram dee jiäk. Kɛ ɣöö riɛt ɛmɔ ɛn ɣöö lar raan ɛ ŋak duŋ ɛn te guam ɛn ɛ dee näk. Ram mi kulɛ lan ɣöö ɛ kɔn diaal gɔw. Kulɛ li̱w kɛ kui̱dan kööm ɛ näk riɛk ɛn tämɛ kui̱dan kɔn diaal mɛn ni ji̱n puɔ̱ny ji̱ Luɔl Kueth. Duŋni ɣöö kɛ kui̱ ŋɔaani ci dee ŋa̱c i̱ tëë mi te tɛɛr kɛ ji̱ ŋäci ni ɣöö dɔ̱ɔ̱k mɛ ti muunɔ mun ni ɣöö buɔ̱mdɛ tëë kä kuäär ɛn ca ka̱mɛ mɛ kual tɛɛr ɣöö kɔn kɛ ɣöö te kɔn mun te kɔn kɛ kuak canɛ lɛt. Canɛ tɛɛ buɔ̱m bä kä kuäär kööm ɣöö kɔn thok buɔ̱m cäŋ mun da̱a̱ run dee kɔak ci mëë ca dee kɔak kui̱ jɛ kɛ ɣöö ji̱ ram mi te wi̱c. Tin lɛr ro̱o̱diɛn kä kum ci ŋäc pek i̱ ram mi ci ben kɛ nhiam kɛ kac dee ben i̱ ben jiök gat kuäth ca yio̱w ti ŋun ɛ wa wanɛ nɛmɛ lɛl nɛn. Bi cu wä thi̱n. Ti̱ti̱ kɛ ti go̱o̱r ɣä bä thiec yɛ. Yɛn Gaa-jaak community kä dɔ̱k bi lo̱l bä kä wä jek. Lamɛ nhiam lo̱l cɛ ben kɛ election. Election Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit lat ɣöö ba kuany ba lat. Kä kɛnɛ mat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ki international community. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw wi̱i̱ diaal tɔ. Mɛ mëë liŋ yɛn ɛ ca lat kä Ethiopia cäŋ i̱ mat jɛ America, mat jɛ kɛ Africa Union, kä mat jɛ kɛ nɛy tin kɔn te kä European Union. So kä nɛy tɔ̱ kɛn diaal ŋäc kɛn ɛ lat kɛ election kä Ethiopia. Cuɔ̱ŋ kɛ kuäär. Inɔ. Lät Kiir Mayardit election dɛ kɛnɛ mat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kä tëë ni gua̱a̱th ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ lɛ ruac system kɛl mi ca rialikä. Ala election ci mi la lat kɛ ram kɛl kä rɔɔdɛ duŋ president kä. Ɛ mi international mi la lat kɛ la te nɛy diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw tëë ŋäc kɛ lat kɛ election gua̱a̱th mɛn kɛ tëë rik ti la tuɔɔk thi̱n. Ci Kiir ɛ ŋuɔk thi̱n kɛnɛ ji̱ council la di̱i̱t diɛn i̱ ja̱a̱n ti wi̱i̱ ni ɣɔɔk tin ci Luɔl Kueth ni te kuul ɛ ben ɣɔr nɛy ti cärɛ wa nööŋ wi̱c kä ri̱cnikiɛn. Ɛ kɛn lar tɔ ba election ba dhil lar yɛn lo̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ kui̱c kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn luɔt ni ŋu kä ɣöö dɛt involve kɛ election kɛn South Sudan kɛ South Sudan te nɛy kɛ ɣän gua̱a̱n bä kuak thi̱n. Gua̱a̱ ëëdan ëë jak kɔn jak ban tekɛ wecdan go̱l kɛ ba kɔn ka̱m raar ɛ jalap ɣöö ci buɔ̱mdan buɔ̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ci kɛn ŋäc but bi kɛn kulɛ ŋa̱c gua̱a̱ ya wä ben. Kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruacdɛ wä pal Salva Kiir Mayardit. Ɛ kɛn bä lar yɛn Gaa-jaak ni ɣöö bia lat ɛnɔmɔ cɛ mɛ lät yɛn ala yɛn ɛ köök i̱ ci Lo̱l Gatkuɔth ben ɣöö mi gɔaa but tëëk mi te diw thi̱n mi ŋa̱c ɛ jɛ cɛ rɔ bä cɛ bä wä lät. Jɛn ɛ kua yɛl ŋak ɣöö cuanɛ rɔ moc kɛ riɛk kɛ mi ca bä lat lo̱k ni jɛ. Kɛ ɣöö bɛ jɔɔc cäŋ wee pak cieŋ kɛl ba kɔn guic ɣöö canɛ nhɔk kudun wi̱i̱ a pak kɛ ɣöö tëë mi dhal naath nhial. Mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö riet dee cɛ lar mi cä ben jɛ kɛ jɔk ɛn ɣöö Adut Salva Kiir Mayardit. Ɛn Adut Salva Kiir Mayardit ɛn dap jɛ Malakal ɛ Gajak, ɛ nyɛ Gajak. So cä lat ni ɣöö ŋu cɛ lar ɛ Gajak, a kua Gajak. Ɛ jɛn dee yurä kɛ jɛ mɔ. Mi latdɛ mi jiɛɛk Salva Kiir puɔ̱nydɛ a kua wut Gajak dɔ̱ bɛ jɔɔc bä te ka̱rä kɛ kɔn. Mi cɛ wut tekä ɣöö näk ɛ na cɛ kɔn bi näk bä kɔn cie man dee kɔn yurä kɛ. Cäŋ jɛ lo̱l gat kuɔth in tekɛ kɛ näk ɛ näk na ba yurä kɛ na. Ca bi yurä kɛ. Nɛy ti tɔt ëë wä kut ɛ nɛy ti dual dual tin dual raan guiy raan ɛ wee ti cäŋ ba ben kɛp nɛy ti lät köök kɛn la puɔth cɛ te thi̱n ɛ kumɛ yɛn nuɔɔr ɛ kɔ̱kiɛn ɛ bia ŋa̱c. Puɔth ti thi̱n ɛ kumɛ cäŋ ni ko̱r ëë wä cäŋ i̱ mëë wä na thieen ɛ bar ŋa̱t ci wä mɛ security guard ti lät kä humanitarian ca jiök ram wä duɔth kä yɛn staff humanitarian ba ben woc lät. Ca na Australia tet kɛn moc mac kɛ diaal ci wä kɛ buɔ̱m. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn nɛy tëë ci ben kɛ la̱a̱t tha̱a̱ŋdiɛn kɛn dhäpni la security guard in tekä maktab ni kɛn la̱a̱t nyuɔ̱n nyuɔ̱n ca wä moc la̱t humanitarian. Guiy raan mi wee pak ba la̱r cɛ ŋa̱t ɛ wä poth bi commissioner la woc. Ɛ jiɛn ɛ bäkɛ na kä jiɛn ɛ guiy yɛn la na thia̱a̱c tɔ̱ tëë wun mi jäl kɛ luɔr luɔr la thia̱a̱c lec kɛ ti̱ti̱, lec kɛ ti̱ti̱ bä yɛn kɛn pak nɔ kä thilɛ lec piny. Cɛ dɔl ɣöö nhɔkɛ jɛ dɔl ni ɣöö mi wee kɛn ɛ tök dɔl ca moc kɛ yɔw. Bi latdɛ bɛ jiääk. So yɛn bɛ yɛ ku lar ɣöö ala Adut Salva Kiir Mayardit. Mëë lar lo̱o̱lɛ kɛ jɛ mi kua̱c lɛ nööŋ cɛ nööŋ ko̱ cɛ lar nɔ jiääk ala duɔɔr. Lɛt ɛ la cuɔ̱ŋ ɛn Adut Salva Kiir Mayardit kä ta̱a̱n cɛ ben jɔɔc kɛ thok lul tɛɛk ɛ guicdä. Ala Adut ɛ jɛn cuɔ̱ŋ ɛmɔ la Salva Kiir Mayardit. But köö lo̱k jiɛn nɛ kiɛn lo̱k ɛn kɛkdɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Köö ɛn ɣöö di jiɛn kä kuäär ji̱ ram ci ti jiɛk la̱t i̱ bi nyaat nyɔk nööŋ ni mi ŋa̱ckɛ bi jiɛk ci ji̱ bi la̱t ni nyiŋ wä tin ci la̱t. So lo̱k ja̱a̱ŋ in liɛŋdɛ. But bɛ jaw in pɛl ro̱l nuɔɔrä. Gua̱a̱ ben bi jɛ ci ji̱kɛ. Thilɛ mi la kɛn a la̱t. Thilɛ mi la kɛn a rul. Mi bi kɛn rul kä kɛl bi kɛn riɛt bum bum lar. Yɔn cɛ wä pɛl guak ki ja̱a̱ŋ cu biɛt bɛ rɔ jiɛk na kä nuɔɔrä dee nuɔɔrä i̱ cuŋ bä dee ɛn pa̱a̱th kɛ kui̱ nuɔɔrä kɛ nɛy rɔ kɔ̱kiɛn i̱ tiɛth kä South Sudan. Dee pa̱a̱th la kuäär. Kɛn pa̱a̱th Adut Salva so riɛk. Riɛk. Ban tek riɛk mi di̱i̱t. So nɔmɔ ɛ jɛn i̱ cä guic mëë ci wä pɛl thok wut mi a lo̱l gat kuɔth mëë kuɔ lar ɛ jɛ cäŋ na Adut Salva nhɔk yɛ lɔŋ. Dap jɛ guam ɛ Gajak. Ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱o̱k nyuth ni na mɛth ni ɣän bä ben cuŋ na Adut Salva. Duni ɣöö cɛ guic i̱ dɔ̱ dee thiec ni ben bä kä ɣöö kä Adut Salva mi kualɛ cuŋ kä pay gua̱n ben kuäär kä. Ɛŋu? So no̱o̱ŋ ɛ jɛ la Salva Kiir Mayardit. But cɛ pɛl thok rɔ kä Kuoth la ŋɔak nyuuth ɛ mi ci ruac ɛlɔ̱ŋ bɛ temi bɛ nyuɔ̱th thok rɔ ba ŋa̱c ɛn ɣöö mɛ lot i̱ ɛŋu. Nɛmɛ bɛ ŋɔak bɛ pɛl kä Adut canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca dee cuŋ mëëdan kɔn nɛy ti guic kä social media. Cu ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ cu di̱ŋ nyɔk cu gua̱n ɛ nyɔk ɛ loc. La lo̱k ɛn ɣöö wi̱cdɛ dee pɛl bi ja̱a̱ŋ kac nhial. Ɛn ɛ ko̱ ja̱a̱ŋ ci ji̱ gɔal Salva Kiir i̱ kɛn ɛ lo̱k. Ji̱ gɔal Salva Kiir nɛy ti rɔm kɛ kuäär ɛn täämɛ kɛn lo̱l gat kuɔth ni la nuɔɔrä, nuɔɔr wewni. Cakɛ lo̱k ɛ nɛɛkiɛn diaal. Cakɛ nhɔk. Duundɛ ɣöö lo̱k ja̱a̱ŋ ci lo̱kdan kɔn nuɔɔrä. Thil ram dee ben bɛ lar bä Salva Kiir näk lo̱k kɛn duundiɛn wecdiɛn. Ɛ kur kɛn. Nyɔk, mɛn dee thiec yɛn Gaa-jaak, la kɔn, mi jɔɔcɛ dee kɔn Salva Kiir Mayardit yurä kä. Dee ciɛ ka̱n kɔn näk, kä mi ca kɔn näk, ci kɔn lia̱a̱ i̱ pay näk kɔn, i̱ kɔn yo̱ pa̱r wec, ci na dee thiec bä kä ɣöö ram mɛ cɛ na kɔn näk mëëdan. Mɛ kual nyɔk no̱o̱ŋ ni la kuäär, kual no̱o̱ŋ kä ɣöö bɛ nɛy ti tɔr ti bɛ ɣöö bɛ nyɔk giɛl bɛ kɛ näk. Kiɛ ŋu ba ŋɛth ɛmɔ cɛ näk nath cɛ kɛ päl kä mëëdan näk ɛ na baŋ. Bɛ na nyɔk nik the same thing bɛ na näk baŋ nyɔk. Ko̱r ëëdan ëë bä mëë wä ben kɛ ŋa̱t ëë yɔt yɔt wut ëë cɔal ŋa̱t ëë juɔc ëë yɔt yɔt ɛnɛ. Ɛ bi ko̱r te ni̱n diɔ̱k rɔ i̱ duɔ̱ɔ̱r wee lak ni Pagak. Wut ëë cɔal ko̱r colɛ. Ko̱r cɛ ko̱r li̱w mɛ mɛn kua ben guam ëë yɛ general. Thilɛ ko̱r mi cɛ mi liŋ cu ko̱r col cu ko̱r tɛɛr bɛ cuɔ̱ŋ. Mi ɛ ko̱r cak cuäth ɛnɛ jɛn wuɔ̱ɔ̱r ëë yɔt yɔt bi na ben gua̱a̱n di kua̱r ben jek thi̱n ya Riɛk Macar dee ben näk kɛ duundɛ. Kɛ dual. Ko̱r ëëdan cɛ na näk. Cɛ na näk nɛy ti tɔt ti kɛn pɛth kä yɔm. Cɛ na ben nyɔk näk bä nɛy ti ciɛ waw ti ci ben wee bum kɛ ci ca̱ny kɛɛl kɛ thiäŋ ti kɛn wee buɔ̱m kä ta̱yɛn daw. Cɛ nɛy kɔn riɔr. Ɛ nyɔk mɛ näk na kä bärɛ. Cuanɛ guic gua̱a̱rdiɛn. A wä lɔcdun la na lät yɛn ni ciaŋ ta̱a̱ kɛ run da̱a̱r a wä ta̱a̱ lat jɛ. Kä cɛ wä pɛl ɛ puc. Bär cikɛ ben jiɛɛn teny ci kɛn wä bi lat. Ni kä social media ni wä ba Akobo ba wä loc thi̱n. Akobo West. Mɛ la South Sudan. Cikɛ jiɛn ni kɛn Puɔ̱nycal nɔ tha̱a̱ŋ den jiɛn nä Gambɛl i̱ wa Akobo loc thi̱n jiɛn i̱ te general i̱ ca wä näk te cikɛ di̱ŋ mɛ cɛ mëë ca näk ɛ di̱i̱t ɛ dan lɔw ci kɛn bi loc thi̱n. Bär ci rɔ mat kɛ Salva Kiir Mayardit mɔyɛ kɛ mɛcɛ Salva kɛn nɛ kɔn ti gua̱a̱m. Ci Lo̱l Gatkuɔth ci ruac kɛ na Maiwut kɛ cäŋ 12 kɛ jɛn pay ɛmɛ kä pay bäkɛl. La teni kɔrɛ ni̱n diɔk walɛ. Kä pan kɛ cäŋ 13 ci na yiëth kä ŋa̱t. Kɛ cäŋ 14, sorry, pan kɛ cäŋ 14 ci na yiëth kä Luɛl Tuut ci Bär cikɛ na mak. Mi nyuɔ̱n ɣöö wëë mi ruac ɛ gua̱a̱m mi lat ɛ ɛn göörä kuäär i̱ tëëk ram mi bä ben support kä ram mi kuɔl ɛ support wëë mi moc wa mi ŋa̱k kɔn ɛ Bär na̱k kɔn gua̱a̱k kä Ethiopia. Yut raan kä kui̱c ɛmɛ kä wëë mi näk ɛ gat guur kɛ kui̱c ɛmi kui̱c border kä i̱ ciëëk ɛn kä jɛn moc raan mur ɛ wä na näk. So nɔmɔ kɛn tëë kua̱c lɛ jiök ɛn ɣöö Lo̱l Gatkuɔth ëë yɛn ɛ thiec ɛ bum. Kɛ ɣöö ji̱ raan gɔaa ni ɣöö ŋäc mɛn bi moc riɛk. Kä mɛn bi moc riɛk mi ci ŋa̱c ci gua̱n ci ɣä pal ɣöö ŋuäŋ ɣä nhiamdu bi thiec. Kɛ ɣöö cɛ riɛkdu bi la̱t ala rɛɛw jɛ dɔlɛ jɛ. Kä jiök ji̱ lät ni ɛn kä nɛmɛnɛ ni mi cɛ puɔth ni ji̱ ci dual. So mi tëë gua̱a̱th mi dee ruac thi̱n a ŋäc jɛ lɛɛndun nɔmɔ cɛ mëë cɛ ku ben ɣä Maiwut dee dhil thiec ɛ bum. Mɛn dɔ̱diɛn history mi cä liŋ gua̱a̱ mi jɛ kä social media wa gua̱n dɔ̱diɛn mëë dan ruɛy Gatkuɔth ɛmɔ mɛ kula däman löl wa jɛ ni tuɔɔk ko̱r ciɛ waw kɛn ci kɛn ci ja̱a̱ni. Inɔ. Cɛn ku lan ɣöö ŋui̱ ɛ ben ciɛ waw ku ti̱ti̱ ca päl kɛ ko̱r wec. Bat ɛn nɔmɔ kärɔaadɛ dee guic ɛn ɣöö mɛ nööŋ kɛn ɛ ciɛn ko̱r nɛy ti la ti jiäk ti yɛn tɔ̱ ti moc na kɛ rik nɛy ti ŋuan. Ti la wec ɛ kuuth. So mɛ nööŋ kɛn ɛ bɔ mi dee kuɔn mi kuuth ni kɔn kɛ ɣöö nööŋ kɛn ja̱ŋ bi ja̱ŋ bɛ na kulɛ bɛ näk. Thilɛ mi car kɛn lɔcdiɛn. Car kɛn ɣöö mi cak kɛn duɔ̱ɔ̱r jiäk ji̱ mi jiääk bi kɛn mɛn jiäk kɛn kärɔa jiɛn bi kɛn car car thi̱n ɣöö bi mi jiääk mɔ cieŋ kɛl bɛ nɛy ti ŋuan yar. Ci kɛ ruac thi̱n. Gua̱a̱ mɔ jɛn gua̱a̱n dee thiee bum kä dee ri jak ruac ɛn ɣöö yɛn ɛ ruacdun lat yɛn ɛmɔ kɛn ɛ ŋa̱c. Kɔn thil ram mi cuŋ ni ku raan ɛmɛ dee ni cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ ɛn bi tha̱a̱ŋ nal ɛ yuɔr kä Kiir. Daa ɣöö te Salva Kiir ŋa̱t kɛ nyɔk bä Kiir cuɔ̱ŋ jɛ kɛn ŋa dee yɛn thiec kɛ jɛ ram mi kua cuŋ kɛn Kiir ɛ ŋa. Mi cia thiec ɛn ɣöö Kiir cuɔ̱ŋ jɛ kɛn ŋa cɛ dee lar kɛ thokdɛ. Ku puc thil ram cuɔ̱ŋ kɛn Kiir. Kiir cuɔ̱ŋ ni puɔ̱nydɛ kärɔa. Ɛ mi tëë ram ba cuŋ ba nyaadɛ la cuɔ̱ŋ ni puɔ̱ny nyaadɛ kärɔa ɛ thil ram ku compete. Inɔ. Kä ram mi cuɔ̱ŋ kärɔa lɛ la ram dee lɛ ben lät campaign kä dee kɛn cua nɔn ɛ kɛ lat la kɛn a lɛl wen kä parliament ni ɣöö Kiir cɛ loc kuäärä nyɔk. Ca can ci nɛ nhɔk kɔn ji̱ parliament ni ɣöö bɛ te kuäärä. Ku election a competition. Competition bä ci raa car competition mi lar kɛ tëë nɛy di ku compete. Cɛ ram kɛ la lar ma ŋak ja ku compete ni ɣöö la dhil ti mi ku compete kɛ jɛ. Mi ram mi dɔ̱diɛn bi kulɛ wä path. Kiir thilɛ candidate ti bikɛ cuɔ̱ŋ. Ko̱r nɛy tin guic jɛ dia candidate kä cɛ kɛ yan. Ci Riɛk Macar i̱ dan i̱ kula opposite leader kä jɛ mɛn dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ jɛn tekɛ thiec jɛn. Pa̱a̱r kol ku yuth ni la tuul. Mëë ci pa̱a̱r mëë cɛ ɣɔn cɛ ŋɛn ɣöö cɛ dee lɛt cɛ dee rɔ mat kɛ international community cɛ pa̱a̱r woc. Cɛ lar ɛn ɣöö pa̱a̱r ca lo̱k kɛ ɣöö cɛ thil na kä na luäk kɛ ɣöö kuɔn a muk. Inɔ. Ci pa̱a̱r ɛn tämɛ cɛ pɛl la ɣöö lɛ lan ɣöö ka nuɔ̱ɔ̱r näk ala jay lia nuɔ̱ɔ̱r cɛ lat in ca lat Lo̱l Gatkuɔth. Cɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tëë wa näk wa dɛɛp ka Adut Salva Kiir Mayardit. Cɛ wä lan ɣöö näk a jay ɣöö. Duŋ ci ɣöö ca nɛy tëë näk na ca ben jek. So dee a ti wi̱i̱ IO ɛn tämɛ kɛ jɛn ɛ raan IO lɛl ɛ nɛɛk ɛ cɛ kɛ näk na tɔ kɛ jɛn ɛ wëë rɛ cuŋ ɛ kuäär mi tekɛ title party kä mi nyuɔ̱n ɣöö ɛ tuul mi ca nööŋ ni jɛ tëë la ja̱ŋ. Cɛ rɔ bi cuŋ bɛ cɛ ni kɛ la Lo̱l Gatkuɔth na la liip ni ɣöö mi Salva Kiir path dee moc kɛ minister. Ci pak ci kuäär. Nɛy ti kɔ̱kiɛn dee cuŋ ci ja̱a̱ŋ ti kɔ̱kiɛn. Ja̱a̱ŋ tin kɔn tekä mɛn ci kä party mɛn cual SSOA. Mɛ la neutral party ja̱a̱ŋ a thi̱n. Ja̱a̱ŋ a thi̱n kɛɛl kɛ tɛɛt wut yɔal Pagan Amum ni. So kä nɛy tɔ̱ kɛn ɛn Salva Kiir Mayardit mɛ ku election lat consensus kan lat. Kan unified force mi dee na kulɛ gaŋ ko dee insecurity kulɛ lɛl ci na dee dual dee ram ya yuɔr kɛ lɔcdɛ kan lat. Security arrangement, I mean. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ obstacle ti kan lat göl ni na rɛc ko cieŋ kɛl kɛn nɛy ti cieŋ ŋa̱c ji̱ ci rɔ lɛl i̱ bi rɔ cuŋ. Bɛ cu lip ni gua̱n yɛ ŋa̱c election lɛl bɛ kɛ käp bɛ kɛ yiɛn. So mi wee kɛn cɛ kɛ bɛ system di lat bɛ na threat bɛ wee ram wä raan Europe ba yiɛn ba bi nɛy ti pak ca bi Europe bi na yuɔr kɛ threat cɛ mɛ bi lo̱l na bi jiök banɛ dhil yuɔr riɛt mi cual banɛ dhil ɛ wee ban nɔmɔ we must do it by force ko must ɛ word mi lo̱n force ɛn wee ba duɔth dhil lat take obligation. La tëëkɛ mi lɛ na thi̱n kɛ buɔ̱m mi ji̱n lo̱k jɛ bi ŋuɔ̱t ɛmɔ bi kɛn kɛp. Ba na dhil lɛl kɛ bɔm bi nɛy rɔ bikɛ fail. Kɛ ba nɛy kɛn dee kɛ yurɔ ba threat. Bi nɛy diaal bikɛ yɔr kiɛrɛ kä kɛ bɔm kɛ ŋi̱i̱c jɛ wi̱i̱ yuɔr kui̱ mɛ ba yiɛn. So nɔmɔ ci election. Ŋuɛn announcement kä ɣöö dee dunda te kuäärä cɛ lat lɛɛl. Ci mi dee ben lat na ɛn ɣöö tëëkɛ kueny kuäärä mi latkɛ mi kuany ɣän ram kɛl thi̱n mi thee ram mi kuany kɛ kɛɛl mi cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö la Lo̱l Gatkuɔth. Jɛn lɛ dee la lo̱k Riɛk Macar. Ba duɔ̱ɔ̱rɛ mi dee lo̱k Riɛk Macar mi dee kulɛ gɔaa kɛ jɛ köö kɔn ca lan ɣöö Riɛk Macar a ca lo̱k. Ba ram mi lat ɛ lo̱k Riɛk Macar mi nuɔɔr rɔɔdɛ cuŋ ɛ la kuäär a lar ɛ bä rɔ cuŋ ɛ la kuäär mi ben ɛ kuäär South Sudan ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lɛt ni thuɔ̱k ba kulɛ ŋa̱c cɛ lo̱k ni Riɛk kä ɣöö tëë mi nyiir ɛ puɔ̱ny Riɛk kä. But cɛ guic ni ɣöö cɛ tin dee Riɛk kä lat cɛ correct ɛ jɛn ɛ ɛn bikɛ wä luaŋ ɛ lät ni mɔ. Kɛ ɣöö kɔn nuɔɔr go̱o̱r kɔn ram bi rɔ cuŋ ɛ la kuäär jɛn kun al te kɔn Riɛk ɛ ɣöö Riɛk go̱o̱r ni kuäär nɛy ti kɛn diaal go̱o̱r kɛn ɣöö ɛ ja̱a̱ŋ te nhiam bi nɛy rɔ kulɛ jiɛk lät te muɔ̱ny muɔ̱ny kɔr ja̱a̱ŋni. Kä guic kɔn ɛ wä ja̱a̱ŋ te nhiam bɛ ŋot yakä na. Cɛ ni tɛm mi ram mi di̱i̱t. Cɛ ram mi di̱i̱t ɛ cop gua̱a̱th nath gua̱a̱th in dɔ̱ dee raan kuäär go̱o̱r thi̱n ta̱a̱ cɛ kɛ nɛy tɔ̱ ta̱a̱ senior te kä politic kä cɛ di̱t kä run cɛ cop run i̱ 60. Ki run i̱ 50 te wi̱c mi di̱i̱t. So cɛ dee bi lan i̱ kä nonsense activity ti lät kɛn kɛ i̱ bä na ben jiö bia canɛ self ɛ yɔr kɛ. No. Dee lan ɣöö puɔ̱nydan yɛɛr cä bɛ ro̱l Gaa-jaak, Riɛk pal ni jɛ. Kö cɛ kɛn cɛ mɛn go̱o̱r kɛ cɛ lät ɛn bä tit bä kɛ lat ni bä kɛ lat ni bia yɔr ɛ kɛ bä rɛ cuŋ la president South Sudan. An bia ku ja pel in ciɛ mɛ yar bia ku lat jɛn the same mɛn dee wä lat bä kä Nasir dee ji̱ kɛn jiö ɛn cɛ rɔ cuŋ la cuɔ̱ŋ rɔ la kuäär South Sudan. Bi nɛy rɔ cuŋ kɔn ɛ Salva Kiir. Dee wä lat ni ɛ bä kä Fangak dee wä lat ɛ bä tiɛw. Cu ɣöö wi̱i̱ lan ɣöö i̱ ɣän ni ji̱ ram mi ŋäc ji̱ ci tekɛ ability. Lo̱l cɛ jɛɛny kä kumɛ cɛ lɛt la ambassador kä nɛy ti lot tekä parliament cɛ lɛt ben ɛ minister kɛ guɛr ɣöö cɛ mature enough kä politic. Cɛ di̱t ti run ŋuan ɛŋu cɛ ku cuŋ rɔɔdɛ la kuäär ɣöö kɛ gua̱ri kä mɛ kuɔlɛ lo̱ŋ riɛk ɣöö riɛk nakɛ bi ja̱ŋ bɛ ŋot ku succeed ja̱ŋ mi cieŋ na jiɛk bä kul te kɔɔrɛ. Bä yiöök kulɛ jiäk ba̱a̱ kulɛ näk yɛn ciɛ maarɛ. So nɔmɔ mi dee support dee bɛc kä nɛy ti ŋäc ŋɔak kä kɛn ti lät kɛn thil mi dee. Ɛ jɛn ɔ Salva path, Salva ɛ jɛn Salva ɛ wal. Salva ɛ jɛn gua̱n tɛɛr nuɔ̱ɔ̱r mëë wal mi thil mi bi tɛɛr gɛr gɛr ɣöö ci duunda lia̱a̱. Bɛ ŋuɔ̱t tɛɛrɛ tɛɛrɛ kä mi kɛn rial kä kɛn jiɛn council. So nɔmɔ no̱ŋ ɛ lo̱l failure tekä nyoth jɛ lo̱l lät ni baŋ. Kɛ baŋ lät mɔ ca palɛ imɛ lät ni baŋ ɔ canɛ biɛt kä cɛ ɔ path nɔ. Baŋ ba dhil reject ba lar ni ɣöö cu na bi spy kɛ mi thil thar. Nɛ mɛ lo̱k nɛ bɛ cu jal kɛ duŋ kä ca lo̱k ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca lo̱k kɛ naath ca lat kä social media. Ɛnɛ kɔn ca lä Gaa-jaak ba cu ŋa̱c ɛ duŋ kä rɔaad ci mɛn kua kɔn dɔl. Liŋ ni ɣöö Gaa-jaak ca kɔk kɛ mɛn gan ti kuth dhiec kä Maiwut. Mɛn gan ti kuth dhiec ba pi̱th thi dey ti kual pi̱th ni kɛ ba kulɛ wä nööŋ la seedling kä Gambɛl ba kɔk ba kulɛ wä pi̱th bi tha̱a̱ŋdiɛn li̱w bä. Kɛ ɣöö yɔc cɛ pɛm ya jac ɛ piny mi bɛ li̱w kɛ ɣöö mɛn gat lo̱k ɣöö tëë mi ci cuut ɛmɛn da̱a̱n gɔk mi ci ɣöö thaak ala cɛ ɣöö piny. Ɛ nyɔk bi tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ ca bi manage ɛ gɔaa bɛ thil nɛy ti ku manage bi tha̱a̱ŋdiɛn li̱w dɔ̱ almost dɔ̱ bi ti ŋuan li̱w ti 50%. Kä gua̱a̱n bi li ciɛ kɛ bikɛ te dey ɛ gua̱a̱ bɛɛr. Kä mɛ lat kɛ ci forestry ci wec ci wec ca wec thilɛ desertification kɛ na desert dee ku lar ba pith kɛ jɛn. Lat kɛ ni wä mal te wanɔ. Kɛ mɛn ganɛ ka thin ɔ Maiwut mi ɛn wa Maiwut tɛ diɛ cɛn dhor dial dee jɛl wä thi dhɔr kɛn mi jiɛk ɛ te mɛn ga ca pith ni wä ni cie wa wä ni cie ca in te thin kɛ thiaŋ dhor kiɛn. Ci duŋ mɛn gan lat kɛ ni mal wä mal bɛ ba basic social service ba lat bi ta̱a̱ jiar bi ram mi lɛt bi ram mi go̱o̱r development bɛ ka̱a̱t piɛth mɛn gan bi ram piɛth mi go̱o̱r kɛ ŋa̱c jɛ security ca stable. Ala ja̱a̱ŋ mi lɛt kɛn thuɔ̱k mɛn ku lo̱r bi lat tëë mɛn gan dee pi̱th kä mi jɔp wäkɛ mi jɔp kɛn piny mi ci kɛn nuɔ̱ɔ̱ri juɛl kɛn a jɔp ci mi pagak mi yik juɔc kɛn nyiŋ kä jɔp kɛn diaal kä cu tëë ca lat pɛm yu kɛn gɛth kɛ te rɛl. Kɛ lo̱k kɛn wä bikɛ te cuŋä. Mɛ kɛ ji̱ development kä tɔ. So nɔmɔ nyuɔth jɛ thilɛ ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ development mi lɛt kɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛ la lo̱o̱l. Mi cɛ ku ben ɣɔn tämɛ ro̱o̱l Gaa-jaak wanɛ bɛ bi lat ɛn ɣöö yɛn Gaa-jaak bia yur ɣöö mëëdan ti riɛn ni lar mɛ bɛ nyɔk ɔ ti̱n yɛ. Cɛ lar ni tekɛ Ithiopia kua̱r ni tekɛ Maiwut cikɛ tekɛ refugee camp ni. So kä ni diaal tekɛ Maiwut tekɛ kɛ ka̱n kɛ diaal kä camp kulɛ wan kɛnɛ kulɛ two kɛ jawi. Loc na Maiwut kɛ mëë ca guic ɛn ɣöö camp ci na ben cuc thi̱n kɛ bath. So la raan loc jɔk bi wä pur ɛ kaatdu kä kap kɛ kaat bi kärɛ wä lɔ mat kɛ mɛn lɛt kɛ tetdu. So bikɛ rɔ kulɛ par. Gaat ti ŋuan kɛn te ka kɛm ni gɔr kɛ thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn ji̱ Maiwut kɛn ji̱ Loŋ cu kɛ refugee. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛn nɛy tëë cɔɔlɛ kɛ rebel. Ku rebel ɣä ciöl ŋö bɛ wä mobilize bia yɔ̱a̱t kä cɛ kɛ lo̱k cɛ kɛ include jɛn i̱ kɛ rebel. Kɛn nɛy diaal in ci jiɛɛn kä ŋa̱t tin tekɛ kɛm ni kɛ ɣöö ca thiec mɛ ji̱n ka Nuäär nak ɛŋu tekɛ nak kɛm ni mɔ. Cɛ wee nɛy ti kɛ rebel cikɛ Nuäärä. So riet jiɛk ɛlɔ̱ŋ ti lo̱l kɛ lat riet tɔ̱ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee lo̱l ben jiɛɛndan bɛ kɛɛnɛ bɛ guäth diaal tɔ̱ riet ca thiec kɛ kɛ. Kä mi duundun dual kɛ lo̱l kä jiɛk ci mi gɔaa ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci dee dual kɛ ram raan ci dual dee di̱t bi dual kɛ ram mi dämuɔɔr. Lo̱l thil ram dee mi näk ɛn gua̱a̱ndan mi ca jiök ca lo̱k nɛ diaal. Dee wanɛ rɔɔdɛ la ɣöö köör dee jiök ni ji̱n min päl nɛ ji̱n tämɛ ɣöö jäli kɛ puɔ̱nydu la duŋ jäli kɛ ja̱a̱ŋ ti gaŋ dee nɛ näk ɛ tɛ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ. Duŋni ɣöö köör jäli puɔ̱nydu jɛn bi kulɛ nyuɔth ɣöö jäli mal cu luny jɔk nyɔk kɛ ruac mi cɛ nɔ. Kä dee rɔ ri̱t cɛ dee luny jɔk dee lɛ ɣöö ben kɛ riath nhial ti la ɣöö a bɛ kɛ kɛn Salva cɛ duɔɔr dee lat ɛn gua̱a̱ at the same time. Yɔ mi cɛ cu ben a ko̱r cɛ dee lɛ ben kɛm ram kɛl ji̱ nath dee cu ji̱kni ko̱r lat kɛ ni wen kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn cɛ cu ŋa̱c ruac jiɛk dee kɛ rɔ luäk kɛn Salva dee kɛ nyuur ba dee jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci Nuääri a naath ti ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ti lat thuɔ̱k ti jɔɔc ca bi la ruac mi ca lɛl la Salva mɛn go̱o̱r ɛ go̱o̱r ni Nuäärä ko̱ cɛ ŋa̱c ɛ fail gua̱a̱ mi ɛ ja̱a̱ŋ ca riɛt ri̱t ja̱a̱ŋ tɛ ku mobilize rɔ mi Salva ben ɛ ɛŋ ni wä yiëë Salva ŋa̱t mɛn da̱a̱n a ca lar kɛ. Ko̱ Salva ɛ ro̱l cɛ yar cɛ ro̱l moc buɔth kä näk ɛ naath. Gaat kɔn kɛ ti wä kä Libya gaat Nuäärä kɛɛl ko̱ gaat kiɛn ja̱a̱ŋ ka kä Libya ka kä Egypt ci na to̱l dɔɔr kɛ diaal ko̱ wec ti na li̱w thi̱n kɛ buɔth. Thil ciɛny mi ŋa̱ckɛ dee Salva nööŋ. Kar Salva diaal ca lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ ɛ cäŋ ci duunda jiɛn kuäär ɛn tɛɛ bikɛ rɔ bar ko̱ bakɛ näk yiëë ja̱a̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ bakɛ luc. So ram mi ca lo̱k ɛ nɛɛkiɛn kä canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö lɛl dee lɛ bi nhɔk kɔn nɛy ti kuɔl mat kɔn buɔth kä näk ɛ kɔn. Kuɔl a kui̱ny ŋɔaani te di nɔmɔ. Duer. So dee lo̱l dee dhil gak kɛ jɛn kual tekɛ ɣöö luɔk kɔn lo̱l kɛ jɛ mi lar jɛ bä kɔn luk mäni mi ca näk ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ la lät dee kä yɛ at last bɛ wä näk ciɛn ta̱mɛ. Jälɛ ciɛ gɔaa kɛnɛ dämaar wä yɛn daan bikɛ näk ni kɛn ja̱a̱ŋ dee ku kɛn kɛ lät kä tɔ. At last mi ci ca ŋa̱c ci kɛn ti lät kɛn kɛ diaal kɛn kɛ wä la̱t. Ba cu gik kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ cikɛ nɛy ti ŋuan ci ɣöö ŋu ŋäc kɔn ɛ la ŋäc. Kɛ ɣöö cikɛ nɛy ti ŋuan ja̱a̱ŋ kɛn kɛ näk ti la ka lät kɛ la raan lät yɔn ci thuɔ̱k la̱t ba i̱ ja̱a̱ŋ näk. Kä la ka näk Nuäärä bikɛ Nuäär kuɔth kɛ Nuäär ba i̱ näk kɛ Nuäär mi ji̱ mi a ŋa̱c ci la̱t thuɔ̱k. Ba ram mi dee niw ba la nööŋ mi kui̱ system. Ɛ ca bä mi lɛl kɛn näk kɛn nɛ kɔn kɛ ɣöö mi ci lät ɛ kɛl bi system ŋa̱c ba i̱ näk mi mature enough kä system. Cäŋ thil mi la̱t cäŋ kɔk rɔɔdu. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö iruun dɔ̱k dee wä ben la in ba inäk ba ram mi niw mi kui̱ system ba kulɛ ben nyɔk ni ŋi̱i̱n ba nyɔk ni ɣɔni. So jɛn mɛn bi tuɔɔk ɛn nɔmɔ mɛn bi te thi̱n la kumɛ ja̱a̱n mɛ kual rol kɛn ɣɔaa bä. Ɛ kumɛ liɛth ni jɛn bi naath thuk. Riɛt rɛwdɛ. Ɛmɛn ca lat international community. International community cikɛ duɔl lat mi ci kɛn ɛ pal. Ɣöö liŋ a li̱th mɛn ca lar cɛ a pɛlɛ. Cäŋ i̱ jiäkni ɛ go̱o̱rɛ ji̱ raan mi tëë mi jiääk i̱ la̱t kɛ la ya go̱o̱rɛ bɛ jiäk jiɛn i̱ wee cuɔl jɔak näk ni jiɛ pa̱a̱m. Liŋ a li̱th jiɛn i̱ thilɛ ŋa̱t i̱ thilɛ mal mi te thi̱n thilɛ ŋa̱t i̱ thilɛ kuany kueny kuäärä mi ba la̱t. Mi ka̱n mal i̱ la̱t kɛ ruɔ̱n ki̱th ni da̱a̱r a wi̱cdɛ wɛl ba däk mi ka̱n a la̱t. Cɛ lat ɛn ɛmɔ ɛ jɔc lat ɛmɛ tɛ̈ɛ̈ kä media ni diaal. Kä ruacɛ kä South Sudan. Ɛn puɔ̱ny liɛŋ liɛth ci ma ɛ a in lat kɛ ti kɛn kɛn ti lat kɛ kɔn Nuɔɔrä. Jɛn thilɛ ŋa̱t lat ɛn kä parliament South Sudan. Kä rɛy malä nɛ mɛ mëë lat kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱a̱r wi̱cdɛ wɛl ba däk. Te luɔ̱ny Riɛk Macar ti thi̱n kɛ ɣöö wa Riɛk Macar jiɛn i̱ ku mal a tha̱a̱ny kɛnɛ Salva Kiir kɛɛl. Mi ka Riɛk Macar lony ɛ yɛn cuŋ na rɔ kɛn diaal bɛ tɔ cuŋ South Sudan kɛɛl wi̱i̱ a bi guic i̱ election wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä election ca dee mi lat ram kɛl kä rɔaadɛ ɛ ka̱n mat ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ babu election mi bia thuɔ̱k. Thilɛ luɔt. Uganda ɛn tämɛ canɛ guäth nɛn thi̱n. Ala wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Bobi Wine ca loc ni thi̱n ji̱ European Union. Ja thi̱n dee nyɔk campaign lɛn i̱ wa thil election i̱ a lat. Ci Museveni loc ni ri kä ɛn tämɛ. Köö cɛ lat la ci cɛ lat cɛ kä ca gul nhɔk mëëdan election i̱ ca nɔn i̱ cɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n participate thi̱n. But cɛ ŋa̱t ni cɛ ka̱n ɔ mac. Ca wee ka̱n election lat. La ɛn bɛ pak walɛ bɛ ruec kɛn gua̱a̱k gɛl gɛl ɛmɛ i̱ thaar ba nyɔk ni kɛ loc thi̱n ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö ba election lat kɛ mëëdan ci ŋa̱t ni mac ba ŋa̱c exactly ɛn ɣöö dur path. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n janydɛ ni ɣöö kɛn ji̱n ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n criminal mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ ram mi lät mi jiääk mi cɛ wi̱cdɛ riɛti. So ci jany la ti̱i̱ kɛ riɛk mi buŋ buŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn bä nyɔk lɛr yɛ kui̱ löl ɣöö löl gat kuɔth. Ca ram mi ci te riɛk kä America mëëdan American citizen. Cɛ ben jiɛɛn thil America ŋäc thi̱n. Cɛ wä te gua̱a̱ mi cɛ wä lɛt la politician, ca wä lɛt la ambassador. Cɛ wä ben la ambassador, ca cɛ wä jak ni kä America yɛ dan i̱ kua lɛl thi̱n kɛ distribution ya wä distribute kɛ. Ku kɛn ja̱a̱ŋ go̱r kɛn wä yɛr kɛ nuɔrä ca go̱r ni wä a jak ni wec in kuɔ la citizen thi̱n ba cɛ wä ŋa̱c in wä gul a raan South Sudan ba bi citizenship duni mi bɛ cu jiɛɛk. Mëë lo̱l ben in guam ca bi nɛn ɔ ci ji̱n wi̱i̱ ambassador wi̱i̱ nɛn ambassador ram citizen. Ji̱n mëë dan ci rɔ declare la bia citizen kä US wanɛ. Mi ci rɔ wi̱i̱ a citizen kä South Sudan ɔ ci citizenship di mɛn ti guam ci lose. Ca citizenship di guam ca yar. Cɛ jiɛɛk. Tɛ ci lo̱l gua̱a̱t thil gua̱a̱t dɛ wä thi̱n tam mi ci wec mɔ mi ci ŋa̱t lɛ mi ci South Sudan mi ci regime diɛn jiɛɛk. Nɔmɔ jɛn cɛ kul ŋuɔ̱n rɔ ŋa̱a̱nyɛ kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä dhil näk kä thil gua̱a̱t bä wä thi̱n. Kä jɛn duŋɛ ŋɔak lia̱a̱dɛ kä rɔaadɛ kɛn ɣöö bɛ nyuur jiɛ nuɔɔrä bä. Kɛ ɣöö mi cɛ bä rɛy nuɔɔrä ca ci ja̱a̱ŋ dee ŋuɔ̱ɔ̱r ba wä näk rɛy nuɔɔrä. Ɛ nyɔk ɛ regime mi ca cu woc kɛ bä rɛy nuɔɔrä bi nyuur dhɔr mɔ da̱a̱n Gambɛl dee ŋa̱a̱ lät kä duɔɔr. Kɛ rɔ lan kɔn Gaa-jaak dee nyuur. Dee nyiŋ tin cɛ lat dee kɛ cam nyuur. Dee dɔŋ. Thil ram dee la duɔɔr. Mɛn ku kui̱ ŋɔaani la nööŋ. Ɛn tɛmɛ ku lat kä nuɔɔrä na̱k kɛ bä rɔ gaŋ kä ŋa̱t kɛ nuɔɔrä. So jɛn bi kulɛ moc riɛk kä ci Kuoth bä nhɔk na̱k kɛ nuɔɔrä ni ciaŋ bɛ tɛmɛ bɛ puɔl kɛ. Kä jɛn cɛ rɔ kä thuŋ yar kɛ yɛr nɔ bɛ kulɛ bi nyuur ji̱ nath di. Kä bɛ thil power kä jɛn ca ram ci nɛy ti ŋuan cɛ kɛ ja̱ na̱k. Cɛ riɛt i̱ jiɛk lat ti ci nyoth ni wä jɛ ram in wun a ja̱ na̱k ɛ ja̱. Nɔmɔ jɛn guic yɛ lo̱l cɛ rɔ pat puɔ̱ny Salva Kiir Mayardit ɛn jiök Salva Kiir jɛ bä tɔ̱ ji̱n a ji̱n ciek rɔ dee nhɔk köö thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ guic yɛ bä wä thi̱n mëëdan. Ŋɛth ɣöö kä nɛy diaal ŋɛth raan ɣöö mi wëë lɛɛr bä rɔ moc form bä rɔ köö ci nɛy diaal i̱ rɔ tem ŋa̱n i̱ gäk gaat kiɛ nam bi rɔ bat wi̱i̱ ti nanan. Cäŋ i̱ kumɛ däk piny Kuɔl Manyaŋ Juuk ni ŋa̱n ci rɔ moc gua̱th kɛ diaal ti bi raan rɔ dɔ̱ŋ thi̱n. Ba raan lɔc South Sudan la nööŋ ni can duk dee li̱w. Jɛn thilɛ gua̱a̱th köö cɛ ben kä America ca citizenship di yar tɛ cɛ te everywhere kä Western world köö America lɛt kä kɛ system kɛl wänä kä Australia. Ca jakä ni ram mɛ cɛ citizenship cɛ lo̱k ɛ citizen kä South Sudan. Thilɛ gua̱a̱th dee wä thi̱n. Ca citizenship di ca yar. Kä ca asylum di ca yar köö cikɛ criminal ɛ wa kual kɛn yio̱w tëë kɔn ɛ kual kam kɛ yɛn yio̱w tëë wiaa lat development ɛ kɛn lo̱c ɛ la nak ɛ ni gaat kɛn mɛn. Kɛ dɔŋ. Nɔmɔ lo̱k mɛr kämɛ jɛ. Cikɛ a ji̱ ri kɛn ta̱m. Jɛn ku kɛn la gaŋ kä ko̱ kɔn ji̱ ri kɛn la cär kɛ ram mi ci na näk wi̱c mi ci rɔ ku lo̱k ŋuɔk dɔɔr la riɛk bɔl. Cɛ jek ɛn ɣöö bɛ li̱w dɔɔr wi̱ni bɛ rɔ i̱ ŋuɔn ŋa̱a̱ny cia ben bɛ yiëth kɛ yɛ. Mɛmɛ ba näk ko̱ ŋäc jɛ yɛn cɛ rɔ pal na ɣöö ba näk. Jɛn cɛ kɛ lo̱l gat Kuɔth jɛ lɛ la raan dɔɔr a ta̱m. Mɛmɛ lat ni ɣöö bɛ lat ni ɣöö tëëkɛ na inɛ na kum puɔ̱nydɛ jɛn ku la riɛk bɔl. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn tɛ̱ lo̱k cakɛ lo̱k. Kɛ cikɛ tëë diaal ilat kɛ kɛn kɛ wä lo̱k. So nɔmɔ dee lat yɛn wä yɛn. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä international community jɛn mi ka̱n mal mɛ mi ka̱n la lät. Thilɛ election. Ɛ nyɔk ɛ kɛn ni ɛ kɛn ni thilɛ kuany ya. Ɛ nyɔk ɛ kɛn ni mal mɛ. Mi ka̱n la lät ɛn mal ruɔ̱n 2013. Thilɛ luäk mi ba luäk ji̱ South Sudan. Special luäk ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n la luäk ana cɛ kɛ duel wal, duel gɔrä. Kɛn yio̱w ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ka̱m ŋɔ kɛn foreign affair, foreign ŋa̱t ni foreign organization ni la ti jiɛ wec ti luäk na development thilɛ kɛ. Ɛn te South Sudan ta̱mɛ. Nɛmɛ bä wä kä yɛ yɛn Gaa-jaak bia liŋ gɔaa yɛn ji̱ Maiwut yɛn ji̱ Loŋcuk nɛmɛ bɛ affect. Köp mi wa ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ku yɛn support ti election lat kɛ lat ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n organization nyuɔ̱n nyuɔ̱n gui yɛn ba döth kɛn diaal ba bikɛ wä lɛt kui̱ Ethiopia. Ku yɛn ji̱ government. Ɛ tɛ yɛ tuɔɔk kä yɛ lat example kɛl mi bia wä ciɛ kä social media bia jɛ cɛ tuɔɔk ɛn tamɛ kä rɛy lɔɔkä. Ɛ la kui̱c ɛn te kui̱ kumɛ. Cikɛ li̱w ɛ bɔ na luny jɔkni tɛ luny na ni kɛn kööp mi a kɛp a i̱ mi a kööp ɛ kɛp a i̱ ci humanitarian bɛn. Luäk kɛn tɛ wä kuan thi̱n i̱ ciaŋ ɛ system mi a lo̱k kɛ a mɛn te Salva a lo̱k. Nɛy ri Salva support bikɛ ma mi̱th kiɛn wä bikɛ thil ku bi Salva wä ku mi̱eth kɛ go̱o̱r kɛn wä nyuth kɛn na ɣöö yɛn mi kɛn yɛn mi kui̱ yɛn ŋɔak mi kui̱ yɛn ma lät Salva. Bia ŋa̱c ala yɛn kɛ buɔth kɛ bia ku thiec mi tëë mi la ŋun ɛ puc ɛ ci kɔn ŋun ŋɔak kɔn nɛy ti ku ruacda lɛ lo̱k. So ci humanitarian tɛ cɛ luäk kɛ dan ɛ la luäk ɛ South Sudan kä luäk gua̱n thi̱n na riŋ thi̱n go̱o̱r ɣöö bɛ päl bi luäk ɛ te kä South Sudan ba ber na rɔ bɛ kuɛɛr. Ba luäk nɛy te kä Junub Sudan te tin te gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn ti laarɛ ni latkɛ lo̱k nɛy Kiir. Policy mɔ go̱rɛ bia ŋa̱c kä bia thiec bä rɛy lɔɔkä ɛn ta̱a̱ bia jek. Ɛn wä lɛr rɔɔdɛ mɛni yɛn nɛy ti Gaa-jaak ti la ki̱i̱t pan kä jɛ. So Maiwut bɛ köör ni̱n ti bɛ wä tör kɛ riɛt ɛn cia bɛ nhɔk kä lo̱l Gatkuɔth. Bi organization bi bɛt jɛ diɛn ba na dɔn say mɛ bɛ bath kɛ ca bi ŋuɔk nɛy yɛ. Ba lɛl ɛ mɛth mɛth ba jɛ thilɛ bɛt jɛ. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ wä luäk gua̱th tin nhɔk ji̱ kɛ ɣöö Salva a wuɔc kɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ram mi criminal mi yɛr development in go̱o̱r kɛ lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. So tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛn ɣöö bäkɛ lat yɛ. Cua car bia car wä pa̱a̱n wun car ɛ politic ɛ lo̱k lo̱k ɛ lo̱k lo̱k thil mi lo̱k kɛ jɛ. Ba lo̱k ni ɣöö kuɔn a lɛ kɔk dee kɔn naŋ kä ɣöö kɔn Gaa-jaak bɛ a lar ɛ kɔn Gaa-jaak diaal. Duŋ la lar nɔn lo̱l gat kuɔth na kumɛ thil mi dee a cäŋ kek cɛn dee kɛk daa mi go̱o̱r jɛ. Ko lat ɛn ɛmɔ jiäk ni ɣöö kuɔl a wee kɔn Gaa-jaak diaal kɛn ɛn Gaa-jaak cɛn kumɛ cɛn ɛ nhɔk. Ɛn mɛ lɛt ɛ. So nɔmɔ lo̱k jɛ cɛn a go̱r mɛni ji̱ ram mɔ bä ɛn ɣöö ba ciöt ɣöö yar ram mi ji̱ lät mi jiɛɛk kä kɛn yɛn a mat a duer bi dhil gak ɛn ɣöö cɛn te thi̱n nɔmɔ. So tɔ̱tɔ̱ ti ca lat ji̱ international community ji̱ nyoth election lat ɛmɔ lo̱l cɛ bi pa̱a̱th a baŋ baŋ. Duŋni ɣöö kɔn cɛ yɛr kɛ jɛ a banɛ lar ɛ cäŋ ŋa̱c jɛ a baŋ baŋ. Banɛ dhil gak. Mɛn dɔ̱diɛn kɔn nuɔɔrä. Ɛ lat nɛ lat kɛ mɛ. Mɛn guudiɛn agenda guudiɛn mɛ lat kɛ mɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ mi bumbum mi jɔɔcɛ mi wëë kɛn ci kɔr diaal pälɛ piny ɛ gua̱a̱ banɛ lat kɛ lɔc kɛl. So banɛ cuuc. Banɛ cuuc kɛ cuɔ̱c mi jiɛ gaar mar a lat ɛ yɛ. La ja̱a̱ŋ ci kɛn rial kɛn ɣöö kui̱c nuɔɔr cɛ kuäär Junub Sudan cɛ dee dhil jek. Kɛ ɣöö kɛn nuɔɔr bum kɛ leny kɛn kɔn buɔ̱m köör. So mi wëë kɛ kuäär jek ci kɔn mi luaŋ jek kɛ nyɔk. Kɛ ko̱r kɛn ciaŋ bikɛ cieŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱o̱r ciaŋdiɛn gɔaa. Ku kɛr lɔ gaŋ kä ɣöö nuɔɔrä ɛ kɛ nak kɛ bi population diɛn bɛ kuɛ bikɛ ci durɛ kɔ̱kiɛn tuɔp tuɔp ti bikɛ yo̱ dual. Kä ba yak in di̱t ni jɛn lɔ̱ŋ ba wä la̱t kui̱ nuɔɔrä. Ala yɛn ɛ di̱t ti ti kuɛ lan ya guic la ruac yɛn in gɔ̱a̱mɛ. Ri̱wdun kɛ jak ga̱a̱cni pot cɔt giɛɛri. Cɛ mɛn te luɛl kuäthni ɛ kɛn yɛn ɛ ti la̱t kɛ jiɛk mëëdan ɛ ja̱a̱ŋ ni wal. Cia jiɛk ku yɛn accept a kɛ yɛn ŋuɛ̈tni ŋot yɛn mäni in tɛɛ luk yɛn kɔn ram cäŋ yɛ jiɛk mäni in tɛɛ cia dɔŋ yɛ wi̱cdun bä ɛ pak. Kä tuɔk yɛ jiɛk cia dun ci ni kɛ ta̱a̱ te nhiam bɛ thil nhiam bo̱r bɛ thil. Cul wi̱cdun cuc mɛ mɛ wi̱cdun bä ɛ pak ŋot yɛn luk yɛn kɔn ram cäŋ yɛ jiɛk kä näk tha̱a̱ŋdun. Ɛ lam ɛ car yɛn ɛmɔ ji̱ run diaal tɔ̱ kɛ jɛn the same raan jɛn ja̱ŋ ëëdan ëë lät yɛ jiɛk ɛŋu. Raan a car rɛy tëëkädɛ ɛn ɣöö ram ɛmɛ cɛ lat jiɛk ɛ bä kɔɔr luk ɛ ben dɔŋ ni kɔɔr kɛ lät ni jiɛk ram mi ci ma cɔwdu ci ji̱n ciɛk. Ɛn dee lar ɛn ɣöö bä ku te kä wut jiɛk mi jiɛk ciaŋdɛ cäŋ mɛ bɛ cäŋ jiɛk kuɛ gaat dap. Ɛŋu ji̱n wut mi dee nyuur nyuur bi tey tey bi rɔ lät ɛ. Ɛŋu luk yɛn ɛ kɔn ram ci tha̱a̱ŋdun nɛk ɔ kä cieŋ yɛ jiɛk. Kɛ run diaal ɛ tin ɛ bia dɔŋ ni thi̱n kɛ cia jiɛk luk yɛn kɔn ram cieŋ yɛ jiɛk mi thil luɔt mi te gɔɔl dhɔr ti gɔɔlu. Ɛŋu nɔmɔ jɛn ku kɔn lɛ thɛr. Ɛ la nɛmɛ mi wëë kɔn kɛn ci kɔn rial kɛ gɔaa bɛ gua̱a̱ bɛɛr ɛlɔ̱ŋ bɛ naŋ bɛ generation ti ŋuan bɛ ka affect kä kɔn nuɔr mɛ bɛ cop ni ko bɛ cop kä mɛn go̱o̱r kɛn bi kɔn dhil bi population dan bɛ kɔn bi kɔn thuk ɛ näk. Banɛ surrender banɛ cu jiɛk bi kɔn cua nɛy ti cäŋ kɛ jiɛk. Köö ci kɛn a lat ni wal kä ŋuɔ̱t nɛy tëë kɔn ilat kɛ ŋuɔ̱t luk kɛn kɔr ja̱a̱n. So ɛn bee kul com yɛn nɛy ti ŋuɛ̈tni kä ɣöö yɛn wuɔc rɔɔdun kɔn ni mäkä. Ɛn tɛɛ kɔn ŋuɛ̈tni la kɔn ruac la dee raan ni ruac mɛn ŋuɔ̱t ila student lar jɛ mɛ lat kɛ mɛ ja̱a̱ŋ jiɛk i̱ yɔn jɛ thuɔ̱k gɔ̱a̱r bɛ ŋuɔ̱k ni thi̱n ba moc kɛ ɛn jiö lɛl thi̱n jɛ thuɔ̱k bi dun ya pɛl a liek cɛ ruac ni wä lat dualɛ kɛ kɛ päl lat. Bɛ riɛt i̱ dan i̱ lat mɛ student mɛ jɔc ɛ dee na luäk bɛ päl. Duɔ̱ɔ̱r mi ci lat ɣöö bi ŋa̱c in ɣöö bɛ te rik ti bi wä jek thi̱n but bi rik bi kä accept. Ci ruac la ɛn a lat ɛn tämɛ tëëkɛ risk. Ti ŋuan te tuɔɔk la a gak kɛ cieŋ ya gɛk mɛ Facebook ri raan rɔ ruɔt thi̱n mɛ ŋa̱c i̱ telephone jiɛk cɛ gɛk wa lɛp ni jɛ. The same to mi ɛ wä South Sudan dee yiɛn. Ci kɛn dee nhɔk ta̱a̱ raar ni kɛ nɛy diɛn kɛ ɛ ji̱ ram ala kɔn kueth kä social media gua̱a̱ cɛn dee te raar. Dee kɛm ni pa̱ny nuɔɔr ilan ka lat in gua̱a̱m. But kɛ cɛ risk accept kɛ kui̱ nuɔɔr kɛ ɛ nuɔɔr. So I don't care about all those things. Cäŋ i̱ raan kɛp bä ɛ jiök mɛ la ruac dee jiök dee nyɔk ni ɛ kueth ni face to face. Kɛ ŋa̱c jɛ lat ɛ la tëëkɛ risk bi wä tuɔɔk thi̱n kä bɛ accept. Whether cäŋ liaak. Jɛn ji̱n duɔ̱ɔ̱r raan duɔ̱ɔ̱r lat kä ŋi̱i̱c jɛ tëë riɛk mi te thi̱n but bi riɛk bi accept jɛn bi ku luaŋ lät. Mi wi̱i̱ wä te thi̱n lät ni kɛ gɔaa yɔn ci riɛk ben bi rɔ bi wɛɛc cɛn lat ni cɛn luɔt ni mëëdan bi ruacdi mëë lat ba baŋ. Liŋ a li̱n nhɔk ɣöö jiäk riɛk ji̱ thuk kɛ kööp bi kɛk di lɔ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn nuɔɔrä. Nɛmɛ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa kɔn canɛ guic ɛ gɔaa. Ɛ la guicdan gɔaa bä lat i̱ jɛnɛ kɛ ɣöö cɛn dee lat ni ɣöö canɛ guic ɛ gɔaa baaŋ. Guicdan gɔaa bä lat ɣöö mi ti̱i̱ kɛ dämuɔɔr kiɛ guur kiɛ guur lɛn mi te kui̱ kumɛ. Kä ci ben jek piny la nak ja nak. Cu gaŋ. Ɛ jɛn bi kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö nɛmɛ ci kɔn ɛ lo̱k kɔn nɛy ti ci lo̱k. Bi kɔn lo̱ŋ ni your family pa̱ny mi te kui̱c mi bi kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci lo̱k. Mi ŋot rɔm i̱ family kɔɔr mi nööŋ kumɛ ja̱ŋ ja̱ŋ thi̱n yɛ yɔc kɔɔr ci mu la wëë kä ti puɔ̱nydu i̱ ji̱n i̱ watdɛ kä ja̱ŋ kɔɔr i̱ ja̱ŋ löth kɛ dep thim mi lät i̱ ɛŋ kɛl. Baŋ baŋ. Whether ku support ni yio̱w, ku support ni yɔn ti juey, ku support ni ma lat ŋot ti ni ja̱a̱ŋ ɛŋ di bi lat ŋuam mëë lɛl ŋa̱t. Ŋuɔ̱k ni kam di ram mi tek ja̱a̱ŋ. La cu ruac ni kɛ cu kɛ nhɔk. Mi ca wee nööŋ ruac mi lat la ci family issue bi yɛn wiaa rom ni kɛ family issue. Yɔ mi lat yɛn duŋ family bia duŋ lat, but mi ca wee nööŋ ruac mi nööŋ ɛ ji̱ kɔn kɛ maar kɔn di nɛ mɛ tɛn bi jiɔ nɔ. Cu lat nɔmɔ jiɛk ruac jiɛk. Ala nɛmɛ cɛ beyond politic riɛk ni jɛn. Jɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔl luäk kɛ jɛ mɔ. Ca riɛk. Kɛ thilɛ politic näk gat, näk dɔaŋ, näk ciek. So nɔmɔ cɛ jiɛn kä politic. Kä näk ni do̱r kɛɛl mɔ pɛlɛ nɛy tin politician in tekɛ ɛn jɛn the same opposite party. Kä kɛ nɛɛkiɛn pɛlɛ kɛ. Kä bä gaat kɔl a bi liŋ ni wec naar a da̱a̱k kä ŋa̱t di kä group ni ti ram ɛ group dee thil riɛk naar a dääk. Dääk naar ɔ nak a na. Mɛ ti jiay ɣöö tin tekä kä bɛr kɛ dhɛl nak nɛ kiɛn dä. Cäŋ ni puɔ̱ny ciek ran ɣän gat kɛ cakɛ näk kä politician ya jiö ca kɛp ni pa̱nykiɛn di pa̱nykiɛn rɔ bar ka ni thiakä bä. Kä cakɛ kɛp. Kä jiö kɛ tëë bar ro̱o̱d ni wiaa nyuɔr ɔ köö bɛ kul lɛt ci ca lɛ ni nuɔr yɛ jiɛk bi yɛn example. Opposition party bä ja̱a̱ŋ thi̱n kä lat ɣöö dee cuŋ kɛ Kiir kɛɛl. La lo̱k kɛn a dut Kiir Mayardit la dun a bia yiëk wi̱c Jubä ca yan nak kɛ gaatkiɛn dee ɣän mɛnkiɛn nɛy tɔ̱n go̱r ni pa̱nykiɛn. Ca gaatkiɛn nak kɛn mɛnkiɛn. So nɔmɔ dee lat yɛn wa wä lɔcdan gɔaa. Ɛn ɣöö kɔn nak ni kɔn ni kɛ ɣöö kɔn nuɔɔr thilɛ mi dɔ̱diɛn nak kɔn gɔl. But ca cap kulɛ jɛ ba kɔn nak kɛ jɛ kɛ ɣöö ca ci raan dee ŋuɔ̱k ni na nak kɛ na baŋ dee thiec wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kua cap lɛ go̱r ɣöö nɛy ti yɛ kac dɔɔk. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ bia te mal, bye bye.